pa hasi ora di un aksidente? Ora di un aksidente, no bandoná e sitio. Warda riba polis òf instansia nombrá dor di Minister di Hustisia. Wak pa bo dokumentonan di vehíkulo di motor ta na òrdu. E dokumentonan ta, un rijbewijs válido, seguro válido di e outo ku bo ta manehando i un keuringskaart válido di e outo ku bo ta manehando. Kuantu aksidente tin na Aruba pa luna? Kuerpo Polisial ta registrá 87 aksidente pa luna, esaki ta un averahe di aña 2021. E tresnan mas komun ta no duna preferensia, hit and run i tambe dal patras di un otro outo, dus achterop aanrijding. Esaki ta sosodé ora ku e shofùr no ta regulá su distansia ni su velosidat i ta dal tras di e outo su dilanti. E kousa aki mayoria biaha ta dor di uso di selular. Velosidat halto ta un problema den tráfiko? Si bo surpasá e velosidat máksimo bo tin riesgo di haya un but. Tambe ta dependé di e velosidat ku bo surpasá, polis por bai over konhuntamente ku Ministerio Públiko di kita bo outo i bo tin chèns di no haya bo outo mas. Tambe Kuerpo Polisial kere rekordá tur outomobilista ku manera ku bo ta aserkando un rotònde bo ta baha bo velosidat máksimo di 80 kilometer pa 60 kilometer pa ora te na 40 kilometer pa ora. Kiko ta pasa ora un persona bandoná e sitio di aksidente? Kuerpo Polisial kere pone énfasis ku abo komo shofèr bandoná e sitio di aksidente e ta kastigabel pa lei. Tin un máksimo di kuater aña di prizon. Kiko Kuerpo Polisial Aruba ta konsehá? Sea kordial den tráfiko. Zòrg pa bo tin tur bo dokumentonan òrdo i ku bo. Please, si bo ta bebe, no stür i si bo ta stür, no bebe. Baha bo velosidat. I tambe, no usa selular durante ku bo ta manehando un vehíkulo di motor. Helping you take care of the things you care for.